Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kepada para Mbah Yai, Bapak Ibu guru, dulur konco kabeh, para alumni sekalian. Terimalah salam dari saya dari kebetulan Apakah video masa bisa dinyalakan, apa? Humaydi? Oh, saya video ya. Videonya Bentar, dinyalakan videonya. karena saya belum mandi ya, jelek ya. Bentar. Iya. Aduh, maaf saya belum mandi. Baru Ya, terus lanjut. ya, kelihatan ya. Nih, Ya. oh, ganteng kan. Alhamdulillah. Ya, selamat hari raya untuk semuanya, para Romo Yai, konco-konco alumni, Bapak Ibu guru, semuanya. Selamat hari raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Kebetulan saya adalah angkatan berapa ya? 2003 saya masuk di MTS Tarbiyatut Tholabah saat itu, dan alhamdulillah lulus MTS-nya. Terus sempat menempuh MA di Tarbiyatut Tholabah, tapi cuma bertahan selama 1 semester. Dan karena saya itu ketika sekolah zaman MA itu sering belok ke warung, jadi saya dikirim kembali ke sekolah awal saya ketika MI dulu di Desa Payaman, karena saking nakalnya pas itu. Ya seperti itu pengalaman saya di Tarbiyatut Tholabah. Itu yang saya ingat itu ya. Tadi lihat Kang Darmaji itu ya ampun, langsung ingat kondisi kantin, suasana kantin, bawa mie, nunggu air hangat untuk buat mie goreng atau apa gitu. Terus ingat dosa-dosa kita selama mondok di Tabah dulu ya, terutama di kantin dan koperasi. Ya seperti yang Mbak Wardah tadi sebutkan, ya makan OTT 10 karena nggak kerasa kenyang, jadi kita itu terasa kayak makan cuma 3, oh bayarnya 3 Kang, 3 Kang, padahal kita udah makan 10 karena nggak kerasa tadi. Ya ampun, ngapunten Kang Darmaji. aku salah satu tersangka yang cukup ya pernah lah, nggak terlalu sering tapi pernah lah pokoknya. Terus yang saya ingat di Pondok Tabah itu ya, yang saya kangenin itu apa ya, kita jamaah nggak pakai sandal, santri 10 orang itu yang punya sandal cuma 3 orang. Dari asrama ke musola itu ada jarak sekitar 20 meter. Terus kita itu kadang itu saling gendong-menggendong, kadang pakai plastik dibungkuskan ke kaki untuk bisa ke musola jamaah bareng. Terus apalagi ya, kayak mandi, terus antri panjang, kita telat sekolah tapi masih antri mandi. Habis itu wah banyak lah pokoknya pondok itu, kejahilan teman-teman semuanya. Terus bangun ketika subuh. Dulu itu Mbah Yairul itu, kita itu masih nyebutnya, masih manggil Mbah Yairul itu Gusrul. Nah, dulu itu sering ketika subuh itu kalau udah ada motor berbunyi reng teng teng teng, wah itu langsung bangun semua anak-anak. Jadi siapapun yang obrak-obrak untuk bangun jamaah subuh, itu teman-teman kayaknya kalau selain Mbah Yairul itu kayaknya kurang cepat geraknya. Tapi ketika sudah ada motor itu langsung hilang semua. Jadi di situ kita ada pilihan dua. Ketika udah dengar bunyi motor, pilihannya cuma dua. Kita cepet-cepet pakai baju rapi ke musola atau nyari tempat sembunyi untuk tidur lagi. Gitu. Dulu itu pokoknya ampun, lucu. Itu hal-hal yang sangat saya kangenin di pondok. Nggak tahu, mungkin waktu itu cerita-cerita seperti itu kurang kurang enak, tapi
kurang saya sukai. Maksudnya kebiasaan kayak ngaji setelah asar, ngaji setelah maghrib itu kurang saya sukai gitu. Saya itu kayak nggak suka belajar gitu. Terus dapat hukuman gundul, dicambui karena nggak ikut pramuka atau apa. Itu mungkin waktu itu kita sedih, mangkel, muring-muring tok di sini. Tapi menurutku saat ini tuh kayak yuk iku cerita-cerita sing luar biasa dari pondok itu menurutku malah itu ya sing paling dieling-eling terus sampai saiki. Wah, gak iso lali lah pokoknya. Umbah-umbah nyolong sabune koncone, sandal iku yo delik-delikan sembarang kok iku. Justru malah cerita-cerita yang luar biasa. Nah, menurutku karena karena kita menurutku sebagai orang-orang yang bagus tapi sebagai orang yang kurang bagus tapi kurang baik lah menurutku. Ya itu tempat kita itu pas sekali di pondok karena ya pondok itulah bengkel untuk kita orang-orang yang mungkin kurang bagus ini, kurang bagus, kurang baik itu. Nah, akhirnya sampai lulus dan saya kebetulan dapat rezeki setelah lama perjalanan panjang dapat rezeki kesempatan belajar di sini. Lah kok pada tahun ini ada wabah yang namanya COVID-19, virus corona ini yang merupakan sebuah pelajaran hikmah yang banyak ya saya dapat dari sini kalau menurut saya sendiri. Jadi awal munculnya itu kalau yang saya ingat tuh Desember akhir tahun kemarin itu sudah mulai kabar muncul dan kita rata-rata pelajar di sini orang Indonesia kayak meremehkan ini virus bakalan selesai dan bakalan bisa ditangani mungkin sebulan itu bakalan bisa ditangani dan bakalan sembuh semua orang-orang yang terkena itu kabar itu. Dan malahan pada Januari tanggal 11 itu semakin memarah, semakin parah penyebarannya itu ternyata sangat cepat malahan dan semua orang jadi panik akhirnya. Terus pada tanggal 11 Januari itu pemerintah Wuhan memutuskan untuk memberi status lockdown untuk kota Wuhan sendiri. Dan kesalahan di situ karena telat. Jadi pemerintah Wuhan itu telat untuk memberi himbauan kepada semua masyarakat untuk memakai masker ketika mau berkegiatan di luar ruangan. Nah, itu agak telat. Jadinya ketika pemberitahuan lockdown kota Wuhan itu tiba-tiba. Jadi nggak ada pemberitahuan H-1 sebelumnya itu besok kota Wuhan akan ditutup. Jadi kalau yang mau bepergian keluar atau orang dari luar yang kebetulan main ke Wuhan silahkan kembali ke kotanya masing-masing. Jadi banyak teman-teman dari Indonesia juga itu nggak sempat untuk siap-siap balik atau balik ke kota yang dari luar Wuhan main ke sini terus balik lagi ke kotanya itu nggak sempat. Jadi banyak teman-teman dari Indonesia ataupun warga negara Cina sendiri yang terjebak di kota Wuhan gara-gara status lockdown yang tiba-tiba. Nggak ada himbauan sama sekali, nggak ada gak ono ancang-ancangi ngono. Wingi kabar dhisik sesuk ditutup ngono. Jadi ini langsung ditutup jebret sing kebetulan nang kene kejebak gak iso nandainya dan itu bener-bener tanpa ada embel-embel seumpamanya ada surat pengantar untuk jalan jadi kamu bisa keluar dari kota gitu. Enggak, jadi tiap kota itu benar-benar ditutup, nggak iso nandi-nandi dan semua orang panik terutama saya juga dan
pokoknya bingung lah. Terus ketika tanggal 2 Februari itu mulai, jadi tadi itu kotanya yang ditutup, terus sekarang tanggal 2 Februari itu orangnya yang ditutup orangnya yang nggak boleh gak oleh metu teko omah. Jadi maune iku kotane sing ditutup, saiki omahe ditutup dhewe. Nah, pas iku ada penjemputan dari pemerintah Indonesia tanggal 1 Februari itu ada penjemputan untuk warga negara Indonesia yang ada di Wuhan dan sekitarnya, di Provinsi Hubei terutama kota Wuhan. Nah, itu saya kebetulan ikut evakuasi, dijemput bus, terus kita berangkat ke bandara bareng-bareng. Semua sudah terdata oleh KBRI, insya Allah sih sudah terdata semua, entah itu mahasiswa atau pekerja dari Indonesia. Pas di bandara itu pesawatnya kan kita tanggal 1 sekitar siang sudah nyampe bandara. Pesawatnya itu bisa terbang ke Indonesia itu sekitar dini hari, subuh tanggal 2 sekitar jam 4. Nah, di situ saya ternyata ada kendala karena kita masing-masing orang itu disuruh ngisi form kesehatan. Form kesehatan itu ada kayak apa ya? Jadi ada beberapa kolom yang perlu diisi. 4 diantaranya yang saya ingat itu, apakah Anda merasakan gejala-gejala ini? Panas, batuk, sesak nafas, pusing gitu. Nah, salah satunya itu saya centang karena kebetulan saya itu batuk kecil, itu saya centang. Dan gara-gara itu ternyata saya nggak bisa pulang gara-gara itu. Nah, tak kira nih saya tetap bisa dibawa pulang, tapi nanti dengan penanganan khusus di Indonesia gitu. Tapi ternyata malah kalau oleh pulang kejebak nang ini. Nah, akhirnya ya wes, aku balik mana nang asrama. Ngono. Balik mana nang asrama itu dengan pengawalan yang sangat ketat. Jadi saya itu cuman ada gejala batuk sedikit. Nah, di bandara itu saya ditempatkan di ruangan khusus. Kalau mau ke kamar mandi itu diawasin, dijaga, dan mau duduk di luar ruangan pun itu nggak boleh. Padahal cuma batuk kecil gitu. Dan itu dijaga dengan ketat sekali. Sampai saya itu tertekan kayak seperti selalu dituduh saya itu orang yang sakit. Itu sampai nangis-nangis lah, pengen nangis, tapi malu lah pokoknya gitu. Pak, malu pas itu. Tapi kalau saya ya udah kah? Mas Sumaidi, barangkali bisa diceritakan kondisi terkini di sana, Mas. Secara singkat. Secara singkat ya. Halo? Jadi iya, kondisi sekarang. sekarang kalau seluruh kota, keseluruhan kota mungkin sudah kembali normal. Tapi dengan batasan-batasan tertentu, ya seperti yang disampaikan dari Bapak perwakilan dari gubernur tadi, kayak transportasi itu cuma bisa diisi oleh 50% penumpang dari sebelumnya. Terus ada namanya green card. Kita itu kalau mau keluar itu harus pakai green card. Itu berbentuk kode QR yang itu kita harus daftar ngisi beberapa dokumen ke aplikasi dari pemerintah kota provinsi. Di situ nanti kita ngisi data. Habis itu setelah dikonfirmasi 24 jam kemudian kita akan dikirimkan kode QR itu untuk bisa keluar dari ruangan.
bisa mengendarai kendaraan umum. Contohnya kalau kita mau naik kereta, bus gitu. Nah, tapi kalau masyarakat sih saya lihat sih normal, udah kembali kerja normal. Tapi saya sendiri ini kebijakan kampus sendiri itu masih belum bisa keluar dari wilayah kampus, dan mau keluar dari gedung pun saya masih terbatas, yaitu 6 jam sehari. Terus udah cukup. Oke. Mas Humaydi barangkali bisa mengucapkan selamat hari raya dengan bahasa Cina terakhir sebelum nanti kita pindah kepada yang lain. Wajib ya, soalnya ini perwakilan dari luar negeri yang terakhir. Monggo kami persilakan mengucapkan selamat Idul Fitri dengan bahasa Cina. Oke, terima kasih. 所有大家祝你们斋节快乐，谢谢。开斋节快乐，谢谢。Terima kasih. Oke, walaupun sudah di Cina tapi bahasa Jawanya masih sangat kental. Terima kasih. Kamsia kok. Kata Romo Yai, wajahnya sudah mirip Cina banget. Oke, terima kasih. Terima kasih, semoga selalu sehat di sana untuk tetap melanjutkan studi di Cina dan menjadi inspirasi bagi kita semua. Terima kasih.